Bonjour les amis, bienvenue dans ce nouveau chapitre de la formation Oracle PLSQL. Aujourd'hui, on va voir un ensemble de commandes pratiques pour travailler efficacement avec SQL Étoile Plus. Alors, je vous ai préparé 8 commandes. On va voir comment se connecter, se déconnecter via SQL Étoile Plus, comment afficher le compte connecté dans SQL Étoile Plus, comment changer le mot de passe de compte connecté, comment activer l'affichage du buffer pour la session SQL Étoile Plus, comment exporter et aussi importer les variables d'environnement, comment afficher et modifier les valeurs des variables d'environnement, comment sauvegarder la trace d'exécution de vos commandes et comment exécuter un script à partir d'un fichier SQL. Vous êtes prêts? Allons-y. Alors c'est parti, j'ouvre SQL Plus sans tarder. Voilà. Alors pour se connecter, déjà il me propose de saisir le nom d'utilisateur et le mot de passe. Alors là, je peux me connecter au compte HR. On a vu ça déjà dans les tutoriels précédents. Je peux fournir HR mail@orclpdb. C'est le nom de la base de données pluggable. Ensuite, le mot de passe, on l'avait défini sur HR déjà. Voilà, maintenant je suis connecté. Je peux me connecter au compte 6 de cette manière. Je fais con pour ou bien connect, c'est la même chose. Suivi de slash as6dba. Donc sans fournir le mot de passe, le slash c'est un super utilisateur. Donc c'est défini au niveau du système d'exploitation. Voilà, je suis connecté au compte 6 as6dba. Pour se déconnecter, on l'a vu déjà, c'est DISC pour disconnect. Voilà, je suis maintenant déconnecté. Pour afficher l'utilisateur connecté, il suffit de faire show user, entrée. Donc, il ne me retourne rien parce que je suis déconnecté. Con pour connect, suivi de HR, arrobas, le nom de la base de données pluggable, c'est ORCLPDB. Je peux faire entrer et ensuite saisir le mot de passe. OK. Je me déconnecte. Ou bien faire con hr@orclpdb slash fournir directement le mot de passe. C'est THR. Voilà, je suis connecté. J'affiche maintenant l'utilisateur connecté via la commande show user. Je suis connecté en tant que HR. Alors jusqu'ici, on a vu comment se connecter, se déconnecter. Voyons maintenant comment changer le mot de passe d'un compte. Il suffit de taper la commande password. Alors ici, il m'invite à saisir l'ancien mot de passe. Je fais HR, entrée, et je vais définir le nouveau mot de passe. Je fais HR pour rester simple. Il m'invite à ressaisir le mot de passe HR. Voilà, mot de passe modifié. Si je me déconnecte maintenant, et j'essaye alors flèche haut pour revenir aux commandes précédentes. Et si j'essaye maintenant de me connecter avec l'ancien mot de passe HR, voilà, nom d'utilisateur au mot de passe non valide. Je vais essayer de saisir le nouveau mot de passe, c'est HRHR. Voilà, je suis connecté avec le compte après changement de mot de passe. Je fais password à nouveau pour rester bien pour laisser le mot de passe simple HR, l'ancien mot de passe HR, c'est le mot de passe que je viens de modifier et je ressaisis HR pour rester simple pour le compte HR. Je fais show user. Voilà, je suis toujours connecté en tant que HR. Disconnect pour se déconnecter. Maintenant, alors flèche haut pour revenir à la commande. Je renseigne HR. Voilà, je suis connecté. Le mot de passe est toujours HR. Passons maintenant à la quatrième commande. Comment activer l'affichage du buffer pour la session SQL Étoile Plus. Alors là, je vais essayer de faire une procédure stockée. Begin. On verra ça par la suite. Je vais utiliser une procédure du package DBMS output. La procédure, ça s'appelle put. On verra ça par la suite. Putline. C'est une procédure stockée qui permet d'afficher quelque chose. Donc, putline. Et je vais afficher, par exemple, bonjour. Voilà, je ferme, point, virgule. Je marque la fin de la procédure stockée.
et slash pour lancer l'exécution. Alors là, qu'est-ce qu'il m'affiche? Attention, j'ai oublié. Alors, begin, suivi de la commande, end, point virgule à la fin, et slash pour lancer l'exécution. Comme vous pouvez le remarquer, la procédure PLSQL est terminée avec succès, mais il ne m'a pas affiché bonjour. Pourquoi? Parce que tout simplement l'affichage de buffer pour la session SQL étoile plus n'est pas activé. Et pour l'activer, je vais lancer la commande suivante. Alors, set, c'est une variable d'environnement. Server output, je vais mettre on. Voilà. Option set inconnue. Alors attention, j'ai oublié un T ici. Donc c'est server out. Output. Voilà. Maintenant, je vais essayer d'exécuter la même procédure stockée. Donc, begin, suivi de DBMS output, putline, bonjour. Suivi de end, point virgule, suivi de slash. OK. Voilà, il m'a affiché bonjour. Alors, cette variable server output est une variable d'environnement. Alors, pour les afficher tous, il suffit de faire show all pour afficher toutes les variables d'environnement. Alors je vais chercher server, c'est par ordre alphabétique. Alors ça se trouve où? Alors il est là, set server output on. Alors on peut exporter toutes ces variables d'environnement dans un fichier via la commande suivante. On fait store suivi de set suivi de chemin entre guillemets où l'on veut stocker le fichier qui va contenir toutes les variables d'environnement. Alors je vais créer dans le disque D un fichier appelé variable-environnement-set SQL.txt. Je ferme les guillemets, je fais entrer. Alors là, il m'informe création de file. Je vais voir, je vais jeter un coup d'œil sur le disque D. Voilà, il est là. Double-clic pour l'ouvrir et je retrouve toutes mes variables d'environnement. Alors c'est important de stocker toutes ces variables d'environnement dans un fichier pour ensuite les importer si vous avez des problèmes avec c'est une réinitialisation si vous voulez de l'ensemble des variables. Et pour importer ce fichier, c'est simple, dans SQL étoile plus, je fais arrobas de cette manière, suivi de chemin entre guillemets et je lance l'exécution pour importer toutes les variables d'environnement. Et pour modifier la valeur d'une variable, on l'a vu déjà, c'est via la commande set suivi de nom de la variable suivi de la valeur affectée. On peut aussi venir dans le fichier déjà exporté, modifier tout ce qu'on veut. À la place de off, par exemple, ici, je peux mettre on et ensuite importer. Donc vous avez le choix entre les deux méthodes. Et je vais essayer maintenant de modifier la valeur de la variable page size. Alors ici c'est 14. Alors je fais show page size. Elle m'affiche 14. Et pour voir l'utilité de cette variable, je vais exécuter la commande suivante. Alors je vais voir si je suis déjà connecté au compte HR. Oui, alors je vais exécuter la commande suivante, select first name from, je vais afficher les prénoms des employés. Voilà, c'est une requête point virgule. Alors là, remarquez qu'il m'affiche alors une ligne 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 et cet espace c'est 14. Alors pour modifier le nombre de lignes si vous voulez par page, je fais set page size à 30, entrée, j'affiche à nouveau alors show page size, il a pris la valeur 30, j'exécute à nouveau la même requête. Alors, c'est où? Select first name from employees. Alors là, vous remarquez que j'ai changé le nombre de lignes par page à 30 au lieu de 14. Passons maintenant à la commande suivante. Comment sauvegarder la trace d'exécution lors d'une session dans un fichier?
Alors, pour lancer la sauvegarde des commandes exécutées dans un fichier, c'est via la commande spool suivie de nom de fichier. Donc, je vais toujours le mettre dans D, deux points, slash, et je peux, pour faire simple, spool.txt. Ok, je ferme les guillemets. À partir de là, un fichier est créé qui va sauvegarder toutes les commandes dans SQL étoile plus que je vais exécuter. Alors je vais encore faire show user, voilà, et je vais lancer à nouveau la même requête select. Alors flèche de haut pour ne pas ressaisir la requête. Voilà, entrée. Et pour mettre fin à cet enregistrement dans le fichier, je fais spool off, entrée. Maintenant, je vais jeter un coup d'œil sur le disque D. Voilà le fichier spool.txt créé. Je peux l'ouvrir. Et comme vous remarquez, il a commencé l'enregistrement à partir de show user et il a fini après l'exécution de spool off. Cette technique est importante si vous souhaitez enregistrer la trace d'exécution de vos commandes dans un fichier TXT pour y revenir par la suite et voir si vous avez commis d'erreur ou bien si une sorte d'archivage, si vous voulez, de votre travail. Alors pour la dernière commande, sachez qu'il est possible d'importer une requête SQL à partir d'un fichier et l'exécuter dans SQL étoile plus. Alors tout à l'heure, on a exécuté cette commande select first name from employees qui retourne ses résultats. Je peux venir dans le disque D, créer un fichier, bouton droit, nouveau, ensuite fichier ou bien document texte. Je peux l'appeler requête. Alors je vais changer l'extension, je force le fichier à porter l'extension SQL, oui. Ok, maintenant je peux l'éditer, double-clic, et je fais la même commande, bien cette fois-ci last name au lieu de first name. Ok, from employees, point virgule, c'est une requête. Alors, commande contrôle S pour enregistrer. Voilà, ma requête se trouve dans le fichier requête.sql. Maintenant, pour l'exécuter, je vais dans SQL étoile plus, je fais arrobas, suivi de nom ou bien de chemin de fichier. Donc, ça se trouve dans D, deux points, slash, suivi de requête.sql. Je ferme les guillemets, je lance l'exécution et vous remarquez qu'il m'a retourné la liste des last names des employés. Voilà, avec ça, on arrive à la fin de ce chapitre. On a vu 8 commandes importantes pour travailler avec SQL étoile plus. Je vous donne rendez-vous dans un prochain chapitre.